Agtaltali na iti ICU, intensive care unit, driver ti pick up kalpas sang nakadinong para ti may isang cargo truck iti national highway ti barangay Nagiddayan, Bantay, Ilocos Sur. Tinagmanaw ti Mitsubishi Canter ket lalaki ang taon ti patapulog ket maysa nasawaan nga agnaed Edger Rizal Rugdon. Katimat nagmanaw ti Black Ford Ranger ket lalaki ang agnaed ti barangay Tayak, Bantay, Ilocos Sur. Di pa nagkaman ti Bombo Radio Vegan kini Police Lieutenant Ronnie Corpuz, officer in charge iti Bantay Municipal Police Station, agpapalaod nga direksyon ti truck iti paset iti national highway din tong agpabagatan ti pick-up nga dati provincial road iti nadano dati na sa lugar ket kilaat nga latan nga simbrek ti pick-up iti national highway nga puanan ti panakadinong par iti truck. Sigon kini Corpuz ti nadungpar nga paset ti pick-up ket isu mismo abatog iti driver's seat isu nga gapuy ti impact iti aksidente ket nabanan ni puot ti driver ti pick-up ket napagas ti Ilocos Sur Provincial Hospital Gabriel Sinang para iti panakadamina ket iti agdamag ket agtaldili na iti ICU ni tangasan nga nanaw iti driver ti truck kabod aksidente ket nagkaro ti damage dagiti mga lugan ngem san pay nga muno mano ti katad iti nadael gapaset na kabayatan na dan iti inisyal nga nagpatanga ti pamilya ti driver ti pick-up yung ti driver ti truck may panggap iti magastos sa ospital ken madamnama nga nandu pay sumarado nga patanganda may panggap iti napasamak nga aksidente ti panagsarita di Police Lieutenant Ronnie Corpuz. Driver iti Ford Raptor madama palaeng matamtaming iti may sa pagagasan iti probinsya tinga Ilocos Sur. Sa dino kaya DJ DJ palaeng ko ICU. Andan iti initial nga nagpapatangan iti both parties ket willing damit nga sinetel. Adan to DJ time nga kuada malaing may tanto malang ti stasyon tawag papatanggan to malang panggap dati incident. Nakalap tayo ng CCTV footage DJ area may isang residente DJ. Makita tayo DJ nga ti adaan ti lapses kada ti nagdrive iti black na Ford Raptor. Sa dino nakita tayo without any precaution biglalatan nga rimwar iti along national highway. Sa dino DJ impact